maskit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni Amlo Willier. ML Willier, walang interest pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa ML Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Factor, bagong gumagabloom. Charm Factor, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Factor, bagong gumagabloom. Charm Factor, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, Masya. Hello, right for blue. Isa lang banan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, right for blue. Isa lang banan yan. As tested ang common and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya
yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo. Smart 2. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Smart. Ang galing for everyday. Aron kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Pareta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Platica. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena.
tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. It's 25 na kita kan bulan na September. Aldaw po kita nin Webes. Iba niya to sa lado technical si Cha Benaobra. Man sa transmitter si Tony Matic Saison. Na kamugtakan ka na sa tuyang panahon darani upong yan iba suway-suway na mo nangon yan dahil magpara upong good morning sa mga parantabay niya to dyan po sa kasentruhan ka na Ciudad din Iriga di sa Rinconada area Sinman probinsya ka na Camarines Sur dyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay na mga bangko digdi Ciudad kan Iriga naglalaba na naman bagaan pila papasiguro na sa mga kababayan niya to ta baka ngayon pag nagbagyo mag-offline na naman so, nasusundan ko pati garo inuubos na ang kwarta kan bangko nabagay ito naghahali duman sa ATM machine masakit pag-arog ka na nasusundan dahil man makunya na purpose bako man itong purpose ta ang pinagwiwidronganin niya dakulman dahil mababa sa 20,000 ang purpose sa baba sa naman ang nawiwidro dan pinaggangalas ko ta garo niya ako inuubos kay nan kwarta kan bangko Sabi digdi, good evening po. Ako po ang nagrarani asinaga tutok-tok sa indong mga puso na hinahagad kuman po sa indong tabang na kung pwede po na maipost ko po ang tugang ko na si Dionisio Toriano, 13 anyos, naka-star po sa Zona 1, Santa Cruz, Ciudad Can Iriga, naghahadit na po kaya kami. Dahil naghali po siya nin Lunes alas 8 nin aga sagkod sa ngunyan dahil pa po nagpupuli. Kaya na-edit na po sa iya lalo na po tamay papaabuto na bagyo sana po matabangan naman po kami nindo para po mapadali po ang paghahanap po sa tugang po niya mo. Gusto po niya mo mahiling na kaibahan man po niya mo siya bago pa man maglaog ang bagyo po. Sana po madangog po. Ini po ang pakiulay ko po. Nakulang pasasalamat po. Pero kalalawgon ba kayo ni Papa Kaloy? Ang nasa retrato, baka kambal ini ni Papa Kaloy. So pangaran ni Papa Kaloy, subscribe. Ay pambihirang public service ini. Ang pinagagadan tabang si Papa Kaloy kundi ano ta naglaog sa post ko. Sa account ko pambihira.
bumaba subot nin direksyon si Upong, sabi ni Mike Padua. Sorsogon, Itsitiriana and Pontaria. Good news to us, bad to them. Sana malusaw na. Kaya pala naglumlum na sana digdi sa Camarines Surta. Nagbaba si Upong. Then daw buminaba. Sa kadagatan na lang magbaba. Yan po, umayo ng klase sa manlain-lain ng mga pampublikong eskwelahan, maging pribado. Sa bagyong si Upong. Rekomenda man ni dating Finance Secretary Cesar Purisima na tanggalo na sa sirkulasyon na 1,000 bil tanganing day magamit sa korupsyon sa mga proyekto sa gobyerno pambihira. Ini ang naging pamapudan ni Purisima sa Bangko Sentral kan Pilipinas kung saan siya ang naging party bilang ex officio member kan Monetary Board. Kung sa saya ginibo na ini kan European Central Bank kan taon 2019 asin 500 euro note bilang panlaban sa money laundering asin counter-terrorist financing. Sa nahiling kayang diskarte kan mga koruptong opisyal kan Department of Public Works and Highways sa Bulacan, sinabi ni Purisima na malinaw na kas makukuha ang kwarta kan banwaan na mas madaling nakukurakot. The recent DPWH corruption scandals show once again how cash fuel, graft, bribes and kickbacks thrive and cash because it is untraceable, untaxed and invisible to regulators, sabi pa ni Purisima. Kabilang sa iyang mga pinag-sesesyon, iyon ilimita ang darakulang cash transactions, obligaron ang darakulang bayadan na nagagi sa banking system asin ipareport sa mga bangko pakausan ng deposits kundi pati na withdrawals na sobra sa $10,000. Arog sa Estados Unidos, pinagbawal kan BSP ang pag-withdraw in cash na malampas sa 500,000 pesos. Kaya ini an bagay okay man yan na 500 pesos sana dapat yan 100 pesos na sana ang denomination na yaon sa bangko 50 pesos sa kasanggatos tanganing malimitaran talaga ang pagkurakot. Ang 500 ay makantidad pa yan. Sanggatos na sana saka 50 ang denomination. Ani paluwas kan bangko. Mahiling yan abang hibog kadakol niya kang kwarta pero dikit man ang kantidad pag nakalaog na sa bag. Tan mga Pilipino daw pinano mapalusot yan. Iba ang Pinoy. Good na may lulusutan, malusot yan, malusot.
Nagraragot na sa lang ni Davao City Representative Paulo Pulong Duterte sa social media matapos ibulgar kan tugang niyang si Vice President Sara Duterte ang subuot welfare check na pinagsasagibo kay dating Presidente Rodrigo Duterte na presenting nakakulong duman sa International Criminal Court. Sa iyang Facebook post, pinagbabanatan ni Pulong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin sinabing mas maray pang ginadana sana subuot si Duterte kaysa ipakulong. Ginadan muna sana si PRRD para mawara na pagkapraning mo. Diyan lang kinayang isipon ang utak mo. Una mo matutuninong ang mga tao pag pinakulong mo si PRRD sigon sa iya. Dinansagan pa kay ni si Marcos bilang the worst, most corrupt and most hated president kan nasyon ay pambira. Daw nga ningod, dagdag pa niya, we the people will make sure that you will answer for that bangag nga pisot. Pambira. Ano ta pisot? Malokong Pulong ini, bangag na da, pisot pa. Ano mana? Sabi baga kan mga nakaulay ko, dawa-daya narog kan si Presidente Bongbong Marcos, mas maray-ray paman kaysa Rumibay Duterte. Nainot nang ipinirit ni Vice President Sara na mga opisyal kan Philippine Embassy sa Dahag, iyon nagbisita man subuot sa detention unit kan sa iyang ama para sa welfare check na direktang pinag-report kay Presidente Marcos Jr. Muna man na magkomento ang Malacanang nga sinipinipirit na sa Department of Foreign Affairs na pagsimbag sa aligasyon. Hapot dyan kay Pulong daw sa imong magurang kan presidente bakong pasaway ngani dinaraduman sa ICC pasaway. Sabi pa man ididipin sa nindo sa ama nindo mga pasaway man yan ikinakasuya kan mga namamanuanan pamilya Duterte. Sabi nga ni kay ni ayaw nilang mabuking na nagdadrama ang tatay nilang pinuno ng mga asong ulol ng China ay pambihira. Po nindang ipailing sa kinauban na nagdadrama ang ama nindang ulol. Nakakagarundom ulol dumakit sa China. Nagtakwil ka na palan duman. Si Boying na ombudsman au sureball na to. Tapos ining pinag-compirmar man ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla na nasa irarom na kan Witness Protection Program sinda dating DPWH officials Henry Alcantara, Bryce Hernandez, asinman GP Mendoza. Ebanan mag-agom na kontraktor na sinda Curly asinman Sara Diskaya.
naman ang pangapudan kana fashion designer na si Michael Elescu aki ni ako Bicol Party List Representative Saldico na magpuli na asin simbagon ang mga sahot sa iya ay pambihira. Mga puda na so aki niya. Man kan iba style ni bangag arog man kayan civil disobedience day magbayad kan mga tax now. Iulian mo na answer, patunayan mo sa gabos na malinig ang konsensya mo, ipailing mo na oragon talaga ang Bicolano. Uli mo kwarta ko, pinagalan ko ito ay pamira. Imposibleng mayong kontak sinda. Tanto kay puan mga pudan kung pwede man apudan. Palabasan na yan na mapuli kunwari mayong kontak pambira. Another set of drama. Isa uli niya ang mga binibigay ng tatay niya, mga cars, sindos, etc. Gabusali sa paghabas ni ama niya ay Sos Mariosit. Pasali mo, lumang tugtugin na yan. Ang pangit naman ang tax ko. Kaya pala sa Hotel LS, ang pangaran kan sa Darakulang Hotel sa Legazpi, yaro pala niya ipinangaran kitatay mo na demonyo para abo na siya ay pumira. Dapat ipurpit na kan gobyerno na St. Ellis Hotel dyan sa Legazpi. Ano po Bareta Kisaldi, kumayo po ang plano, areston siya as in freeze itong mga bank accounts niya. Kung tulon man ang aksyon kan gobyerno niya to nakakawaranggana. Nagbaba pala nagbabaan singil sa kuryente ngunyan per kilowatt. Sa residential 9.6288 per kilowatt hour. Sa low voltage 8.2841 per kilowatt hour. Sa high voltage 6.3124 per kilowatt hour. Yan po ang bagong rate. Yan kan Casoreco 3. Tapos ang meter reading date sa September sa lugar sa Iriga September 25 to 27 tulong aldaw, sa Nabua September 20 to 29 duwang aldaw, sa Baaw September 29 to 30 duwang aldaw, asin sa Buhi Oktubre 1 hasta 2 duwang aldaw, sa Bula October 2 and 3 duwang aldaw, sa Bato October 3 and 4 duwang aldaw, asin sa Balatan October 4 and 5 duwang aldaw man. Yan po ang aldaw kan mga pag-reading kan Casoreco 3 sa mga member consumers tigdi po sa enterong coverage area ninda.
Amin man ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin na duwang semana na niyang dainakaulay si Congressman Saldico. Sigon kay Garbin sa iyang pagkakaaram iyon igwaining medical check-up naka-schedule kasuudma sa Boston duman sa Amerika. Aminado man si Garbin na sindaan na kukulgan sa isyu. Daw ang ni arog kay niyan sa indang trabaho sa ako Bicol Party List. Sabi kaya mayo man medical ano yan pinapahiling medical abstract si Congressman Saldico, kaya duda man ang mga kababayan niya to na baka da nagdadrama sana ay pambihira. Pahiling nga yan medical certificate ni Congressman ko na talagang nasa hospital siya, may helang. Mandigdi sa LUP, the basis of Lacoste 600 million pesos loan is still under capital scrutiny yet. The Lacoste administration 600 million pesos proposed loan with the Development Bank of the Philippines will finance the big projects already identified under the Comprehensive Land Use Plan. This according to the June 24 committee report where Edwin Salbamante undertook the PowerPoint presentation before poor councilors and another poor from the executive department. But the CLUP remains under scrutiny by the provincial capital after it returned it to the town for some defects. One of it is the lack of feasibility study on the 10-year solid waste management plan. There have been defects in the CLUP had been unattended to for over 20 years. The CLUP is one single document needed to attract investors. Document needed to attract investors. The utterly neglected towns plan became the second Lacoste administration's priority program, which earmarked 1.7 million pesos to complete it within 6 months or March last year. Lacoste was mayor from 2007 to 2016. He chose Salbamante, a minor employee, over architect Rizal Sabroso, the municipal planning and development officer, to fast-track the long overdue project. Salbamante is senior environment management specialist under the Municipal Environment and Natural Resources Office. Yet, despite knowing the CLUP deficiency, Lacoste still ordered Salbamante to go to the DBP. He has the Sangguniang Bayan under his control to cure the defects after all. Meanwhile, another joint committee hearing the legal matters and the ordinances and the finance and the appropriations committees will be convened after more documents shall have been produced by Salbamante and the local finance committee composed of Dr. Eli Yapan, budget officer, Nelda Salvo, treasurer, and Sabroso of the Planning and Development Office, said Councilor Eddie Misalucha home. Chance upon this afternoon at the municipio. Misalucha presided over the June 19 committee hearing. Other attendees were Councilor Catherine Martinez, Victor Carullo, and Leticia Moralde. Former Councilor Ting Villadares, who attended the CLUP public consultation at the Millennium Center in April last year. Nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok.
Okay, salamat kami karanggang Philip. Maray ng pagkaaga pa sa mga nakatapay sa tuya. Sa ngunyan, ang lado kan na Philippine National Police ay ilang na pagkahanda. Naka-activate na tabi karanggang Philip and pangatugang sa indang presyento sa isang presyento na personahe and reactionary standby support force at ini strategically deployed. Ito sa rin natandam para po sa marikasan na mobilization para dito sa Bagyong Luzon. Para magpaulong kan natulog na suspension sa mga maapektuhan kan pagbaha, landslide o iba pang mga emerensya. Nakahandam naman ang 144 na search, rescue, and retrieval team. Pero digdi karon ng Philip, naka-aktibar naman ang critical incident monitoring team kanganing magsaho ni magbantay kan nangyayari asin na siguro na may papaabot tulos ang karaman sa mga nanunungdan para sa anuman ng mga emerhensya na mga mare-record. Before sa Philippine National Police Bicol, naka-pre-positioned naman ang mobility assets aron sa mga specialized rescue equipment para magtao din suporta sa evacuation operation, pag-transport kan mga relief goods, asin masiguro na makakapag-responde sa anuman ng mga untoward incident. Pinagsisiguro ka na PNP Bicol ang publiko na padagos ang sindang monitoring asin nakahanda sa emergensya o kaya man mga inaapod na emergency situation. Karandang Philip. Sa baga sa terming handam asin talagang yaon naka-alerto ang PNP, maski ang Bureau of Fire Protection, ang Philippine Coast Guard asin iba pang ahensya, ang DSWD sa araw kaining kamuktakan kan sa tuya pong panahon. Yaon ang sa indahigot na pangapunan na maghinandam ang gabos, magpreparar, magpasiguro kan sa indong mga pangangaipo sa loob kan sa indong harong, tubig, pagkakan, bulong, asin iba pa na kaipungan, flashlight, kandila, tananing sa panahon na wala kita kan supply kan elektrisidad o kaya tubig, igwa kita kan naimbak sa lampo kan sa tuyang harong. Mga pagkakan na pwedeng maimbak sa lampo ni nagkaperang aldaw na dahi tulos mararaot, usong-uso ang mga dilata karandang Philip ngunya na panahon. Pagpanahon kan bagyo asin ano pang klase kan kalamidad. Ang pinaguhurot kan mga autoridad kan sa tuya pong gobyerno na maging salbado ang gabos para po digdi sa bagyong Siopong, warakan madanyaran, tanagin panalmingan na niyato ang nakaaging bagyong Christine kan nakaaging Oktubre 2024 na dakol si mga nagkagaradan por medyo kan na dai pinaglalauman na grabing rarom kan baha. Kaya kung magkaigwana kan forced evacuation, dai po kuyan suway, dai makipagsimbagan pa sa mga nanunungdan. Yan ang panahon na kamo pwede pang may evacuar, pwede pang may salbar. Takon na hararumo na ang tubig baha, orog na kon na banggiyo na, dahil na kayan mahiro ang mga responders, ang mga rescue team, tabuhay maninda, ang makakaag sa peligro. Igwa man yan nin pamilya. Dahil na makitagasan na Tiglen. Come again? Dahil na makitagasan. Yan, dahil na makitagasan. Tani ba, abo pa mag-arali, kuyan ngayon, sa tuyang harungan, sa tuyang mga gamit, o kaya kung may mga tama na hayop. Pero may bastante pang oras kung pwedeng may kaad sa mga salbadong lugar ang sa indo mga tama, halimbawa mga urig, ang sa indo atama na kanding, damulag, baka, kung medyo may halangkaw na lugar na baka agan sa inda, ikaad na yan duman, tanganing dayman sinda magkaralamos. Takan nakaagi bagang taon sa Bagyong Christine, kada akol karon ng Philip kan mga nagkaralamos na mga atama na urig, damulag, baka, kanding, ido, manok, at iba para mga livestock for medyo po kan daisinda na ikaagman sa mga salbadong lugar. Pero dahil man nagbarato sa mga karne. Come again?
Dahil man nagbarato sa mga karne, dawa kadakol kan nagkaralamos ng mga hayop. Kuyan kaya, ito ba mga nagkaralamos kan sarang taon, itong talagang dahil naman pwede pakinabangan, pinabayaan na lang karon na Philip. Dahil naman nila pinagkarne. Pero itong mga pwede pa man, pinagburuno. Maski inapod kayan, double dead na. Pero ito talaga dahil naman pwedeng pakinabangan, pinagtiyan na lang, pinag-apon, pinagtalbong, para dahil mangyari utrong, unya na pagyong opong, pasiguruhon man ang pagiging salbado kan sa tuya pong mga ataman. Una ko, buruno una. Kung ido, mga nakakadenang ido, butasan na yan. Kung dahil nindo pwedeng madara sa mga evacuation center, butasan na lang sinda tanganing dahil sinda malamos, tapos sinda man ang magibong paagi para maisalbaran sa indang mga sadiri. Kung yan nakakulong, kung yan nakakadena, oras na nag-apaw na, nagrarom na si tubig, sigurado nindo na ang sa indong mababalikan ng mga taman, gada na yan, lamos na yan. Para dahil mangyari, kung dahil nindo sinda may iba, dapat butasan na lang nindo ta nagdigibo man yan kan paagi na makasalbar sinda kan sindang buhay karon kang Philip. Burotasan sa mga kanding, karabaw, baka na nakagarakod. Dapat ikagman yan duman sa mga salbadong lugar, mga mataas na lugar karon kang Philip na rin. Mareklamo kan sa mga pagtaraid kung may maperwisyo. Ay ko yan na ining butasan itong mga tama na ido. Dahil yan napabayaan na nakakulong o kaya nakakadena. Tapag nagraroman baha, dahil yan mabubuhay sa malalamos yan. Pero itong araw kan baka, damulag, kanding, syempre nakagakod yan. Pero ikaagduman sa mga halangkaw na lugar para dahil sinabutong kan tubig, baha, karondang Philip. So yan ang sa tuyang informasyon, kasabay ka nabiso para po sa gabos, lugod. Pag-abot ka na daw kan Sabado, maski may problema sa baha, wara kan mga may report, may record na mga casualties orog na po digdi sa laog kan Kabikulan. Dito sa location, Glenda Piares reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon, mga pagirumdum. Mga ayam, burutasan pag nagrararom ng tubig. Wala ko, pati niya ako mga kanding, baka, karabaw, burutasan. Ay, nakulang perwisyo yan sa barangay. Pwede magka-aranggot. Ano nga namin nurutasan rin doon sa mga tanumin, tiro, radas. Nakulan mareklamo kay Kapitan, pag-arog ka yan. Meron, tas kinta magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Nakagat ika sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Naghahanap ka ba ng mga servisyo, pag-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasi at cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masasarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Arellano Street,
leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni Amlo Willier. Amlo Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amlo Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika.
Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 52 minutos. Makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Sisiyasat naman kan Office of the Ombudsman si Commission on Audit Commissioner Mario Lipana dahilan sa pagkakasangkot kay ni sa flood control scandal kung saan ang misis kay ni iyon sa rong kontraktor. Sinabi ini ni Quezon Representative Kietan, sponsor ka na proposed 6.2 billion pesos budget kan Ombudsman sa 2026 sa plenary deliberation sa Kamara de Representantes kan nagtalikod na Miyerkules. The Ombudsman are currently investigating. There is an ongoing fact-finding investigation regarding the case of COA. Commissioner Lipana sa Sigon Kitan sapot ni ACT Teachers Party List Representative as in Manhouse Deputy Minority Leader Antonio Tino. Nainot kay niyon pigsitaman ni Tino ang Ombudsman dahil garo natuturog sa naman sa pansitan sa issue kan mga anomalya sa flood control project kan Department of Public Works and Highways. Taano po tangon niya na nagluluwas na naning nagkaperang taon na po na mga opisyal kan DPWH nagkakasino palan tapos ginatus na milyon ang pinagkakawat tinataya asin ipinapadaog pa sa kasino. Mga nagririgaluhan sa saroan mga lulunadan isubitig 10 milyones na pesos na regalo sa naman kibos. Nakapatong man sa lamesa sa District Engineer's Office mismo na ginatus na milyon na pesos na naraman niya to kasud masigon para palan ini sa kickback palan pinangaranan pa ang mga politiko na pagbabayadan ka na billiard table alagad kabang bilyon de pesos sa sarong transaksyon sa naman punto pa ni Tinyo. Sigon sa iya anyari sa ina na ombudsman ano ta natuturog sa pansitan anong serbikan ombudsman pasensya na po kon makulog pero arog po ang sentimiento kan kadakol ng mga Pilipino dagdag pa ka ini. Bidigdi sa province of Camarines Sur, Edmero. Suspension of classes at all levels, public and private, and work and provincial government offices in view of Tropical Cyclone Opong.
In view of the increasing threat posed by Tropical Cyclone Opong, classes all levels, public and private as well as work and provincial government offices are hereby suspended effective September 25 until lifted. Yan po ang pangapudan kan provincial government kan Camarines Sur sa mga opisina, mga eskwelahan na suspendido ngunya na pag-aldaw pati ang trabaho. Nakataas naman ang tropical cyclone warning signal number 2 sa Northern Samar asin man northern portion of Eastern Samar, San Policarpio, tapos sa Jipapad, Artiki. Oras signal number 1 man sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Samar, the rest of Eastern Samar, Biliran, and the northern portion of Leyte, Barugo, San Miguel, Balatngon, Tacloban City, tapos Kalubian, Leyte, Kapuokan, Karigara, Palo. President Ferdinand Marcos Jr. has expressed anger over reports of rising kickbacks involving government officials following testimony in a Senate investigation that exposed step demands from contractors. During the hearing, contractor Curly Discaya revealed that some congressmen now ask for 25 to 30% in commissions from government projects. This figure is notably higher than the 10% allegedly demanded during the administration of former President Benigno Noynoy Aquino III in the 12 to 15% reportedly collected under former President Rodrigo Duterte. The revelation drew sharp condemnation from Malacanang press officer Claire Castro said the situation reflects the growing greed and abuse of certain officials and collusion with contractors. She stressed that no one should take pride in collecting larger cuts from public projects as it exploits taxpayers' money and undermines governance. The palace reiterated its position that such practices are unacceptable and that the administration is determined to end the culture of kickbacks. Officials said the ongoing inquiry aims to identify those responsible, hold them accountable, and implement measures to prevent the recurrence of corrupt practices in government contracting. Closure sa Daraga kanselado, pinag-anunsyo kan Daraga LGU ang kanselasyon sa nakatagamang kutang road closure ngunya na aldaw September 25 sa parte kan T. Perez Street. Sigun sa LGU, the closure originally planned for full works by Alico is called off due to preparations for the approaching tropical storm Opong. All roads will remain open to normal traffic. Please focus on staying safe and following official weather advisories. We apologize for any confusion and appreciate your understanding as we
prioritize safety ahead of the weather conditions. Pasado ini sa retratong itinao sa latest track kan DOST Pag-asa ang posibleng agihan kan bagyong upong sa Camarines Sur. Iyon nasa diretsong linya na naglalaog hali sa Tiwi, Albay asin nagluluwas sa Kanluran, Libmanan, Camarines Sur. Uyan mga munisipalidad na nasa laog kan nasambit ng agihan na ipinapailing kan itom na linya sa mapa sa September 26 alas 2:30 pagkahapon buhi aagian kan bagyo asin malaog sa sirangan na parte kan Camarines Sur na maagiman sa rum parte kan munisipalidad kan buhi alas 3 nin pagkahapon Iriga City aagihan man padagos na Pakanluran na maagiman sa Hilaga kana syudad nin Iriga. Alas 3:30 nin pagkahapon Baaw padagos na Mabalyo sa Hilaga aman kan Baaw. Alas 4 nin hapon Pili an linyan Balyuman sa timog na parte kan Pili an kabisera kan probinsya. Alas 4:30 nin pagkahapon an Minalabak ana agihan asin nagpapadagos sa Minalabak. Alas 5 nin pagkahapon Milaor an linya an Mabalyo sa sarong parte kan munisipalidad kan Milaor. Alas 5:30 nin pagkahapon San Fernando ang pulang linyan mahiling maagi sa Hilaga mana parte kan San Fernando. Alas 6:30 nin pagkabanggi sa Pamplona naagian iyon maagi man sa Pamplona. Alas 7 nin pagkabanggi sa Libmanan maagi man asin Mabalyo sa Kanluran na parte kan Libmanan bago magluwas duman sa Ragay Gold. Agop man ang halos sa sentro ang nasa pulang linya sa Ngay, Tigaon, Kampo, Bula, Syudad kan Naga, Kamaligan, Gaensa, Kanaman, Magaraw, Pasakaw, Sipukot. Ang forecast intensity gaabot sa 120 kilometros kada oras hasta 140 kilometros kada oras. Sa gabos ng mga residente sa mga lugar na ini asin sa mga pagtaraid na banwaan mangyaring maggibo kan kinakaipuan ng pag-iingat magtinir na may aram sa mga official na update sa panahon maghanda kan mga emergency kit i-secure ang sendong mga rong asin maging handa mag-evacuar kung ina-advise kan lokal na mga autoridad. Importante ang sendong kaligtasan, pwede pang magbaguan tracking kaya magtinir na nakaabang sa Sensuyut 3D page. DOST Pag-asa, Kevin Aguilar Rawas.
Padagos man ang pagkondusir ng information dissemination kana Coast Guard katanduan sa gabos na parasira sa isla mapadapid sa mga abiso ug nangon niya na may pigbabantayan na bagyo sa nasyon. Sigon kay Coast Guard Station katanduan is Commander Lieutenant Junior Grade Keys Villanueva. Ang kiulay ang opisyal na day na muna maglawod huli sa nakabandera na nasa irarom na kan tropical cyclone wind signal number 2 ang isla probinsya kan Catanduanes. Piga abisuan man ni Villanueva ang gabos na passenger vessels sin cargos na maghanap muna ni na matitiniran para man sa kaligtasan kan sendang crew asen vessels. Basado man sa reports kan iba pang Coast Guard Station sa probinsya na wara man sindang na-rehistrong na stranded na pasahero o cargos na pasiring sa Tabaco Port huli ta nag-abiso na ang nagkakapirang shipping lines kan nakaaging aldaw na dai sinda mabiyahe huli sa piglalauman na bagyo. Nakatalaan man na nangunya na aldaw ang i-check in na ninda sa Emergency Operations Center Catanduanes ang sa indang mga assets asin mga personalis para man sa nagpapadagos na preparasyon kan sa indang opisina. Nagabilog naman in sarang contingency plan ang Alba Electric Cooperative Incorporation nganing mapacilitate ang salbado, timely, well-coordinated na preparasyon, response asin pag-restore kan supply ng kuryente sa probinsya in kaso may mga nairehistrong mga danyo suli sa bagyong Upong. Sigon kay Aleco spokesperson Angie Galero, nasa presente preparado ang sa indang personay sa padagos na pagtaong serbisyo sa mga miyembro konsumidores. Nagkondusir naman ang sa indang ahensya ng tree pruning activities nganing malimitaran ang aksidente o anuman na danyo sa indang distribution facilities. Mientras tanto, tinawan doon man ni Galero na in kaso na pag-abot sa pag-restore kan kuryente sa indang pigsusunod ang Typhoon Recovery Energization Order kung sain may proseso sa kung anong lugar ang susunodon kan sa indang operasyon. Abeso kan opisyal sa publiko na maglikay sa mga nahiling na downed wires o naputol na linya ng kuryente sa mga tinampo. Siring man na i-report sa indang opisina in kaso may nanotara na naraot na poste ng kuryente huli sa delikado ini. Siring man nganing makaibitar sa anuman na aksidente. Sumitar naman kan Department of Public Works and Highways ang mga air assets na ako Bicol Party List Representative Saldico sa Anti-Money Laundering Council para mag-request ng freeze order. Sigon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, nag-aabot sa haro 5 bilyones na pesos ang mga assets kan na kongresista. Magrumduman na si ako Bicol Representative Saldico ang dating chairman kan House Appropriations Committee asin kay riba sa mga congressman na pigi-imbestigaran katakod kan mga anomalya sa flood control projects sa Department of Public Works and Highways. Kay riba man sa pig-issuan and freeze order kan sindang assets sinda Senador Joel Villanueva, Senador Jingo Estrada, dating DPWH Yosek Roberto Bernardo, dating Congressman Mitch Cahayon, asin si dating DPWH official Henry Alcantara.
Naka-red alert status naman ang Regional Emergency Operations Center kan Bicol katakod sa pagpreparar sa bagyong Upong. Sigon kay Office of Civil Defense spokesperson Gremel Nas kan Ligaspi naka-standby naman ang sindang personizing kaso may kinakaipuan na augmentation sa mga local government units digdi sa riyon. Sa red alert status ang sindang response agencies ang available sa oras na kaipuan magpaapod ng emergency meetings sa sindaan manganot sa kanya-kanyang clusters na kaput nindanganing tulos na matawaan ng resources na pangangaipuhan ang mga LGU. Sharing man ang pagkondusir kan sendang opisina ng daily weather update as in daily situation briefing kay baan response agencies. Ainda naman na subuot pigpapaaraman ang mga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na iasigurar na 24/7 ang Emergency Operations Center sa Bicol as in pagsagibo ng pre-disaster risk analysis meeting nganing maaraman kung anong mga barangay as in households ang dapat na i-evacuar urog na ang mga nasa high-risk areas. Abiso man kan opisyal sa publiko na makipag-koordinar sa mga local disaster risk reduction and management centers nganing marikas na matawan sindanin tabang. Sering man na kaso man na pigpapautob ang pag-evacuar tulos na magsunod sa mga autoridad nganing warang rescuer ang magruso sa kasagsagan kan makusog na pag-uran asin pagbaha asin nganing masyerto na nasa ligtas na lugar oras na magrapado ang bagyong Upong sa riyon. Morning man, dyan po sa Banawan ka na Balatan, Camarines Sur. Mga yaon sa gilid ka na dagat, magtaga oro evacuar na kamo. Nganing daay na kamo abuton nin makusog na doros asin daay na kamo maapektaran ka na pagbaha. Saka ang sinasabing storm surge. Kumusta ki Mayor Ding Ableter ka na Banwaan po ni na Balatan asin man ki Vice Mayor Jun Narrito. Kanban sa Banwaan ka na Bato ki Mayor Enrico Dangkalan. Sa kuyang batchmate si Etchet Chavez dyan sa barangay Niño Jesus. Siyempre si Miss Ella. Kumusta Miss Ella? Ikan lamang ba nagpaparamdam? Kumusta man kay Engineer Paulino Laganson dyan po sa San Vicente Bato? Nagapautob naman in preemptive evacuation sa mga residente sa lokal na gobyerno kan Piuduran Albay uli sa mga posibleng epekto kan bagyong si Upong. Sigon ki Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Piuduran Head Noel Orduña, partikular nindang ipina-evacuar ang mga residente kan Sitio Lagaan, Barangay Banawan huli sa wara sindang ibang maagihan na pera sa nagabang tulay. Ranti ka na bagyong Christine kaya in kaso subot na magkusog na ang pag-uuran asin na maghalangkaw ang level kan tubig sa Panganganiran River dahil na makakaluwas ang mga residente kan nasambitan ng lugar. Sigun sa iya, nag-abot na sa poco mas o menos na 500 na individualan sa indang nang napaibakwar gikan sa Sitio Lagaan na sinagtitinirngon yan sa designated evacuation center sa nasambitan ng Banwaan. Dugang kanopisyal na may na-erestro naman na na-stranded na mga pasahero duman sa Piuduran Port. Naka-preposition naman sigun sa iyaan mga food packs na ibabariwas sa mga residentes magin sa na-stranded na mga pasahero. Mientras tanto, abiso ni Ordoña sa mga namamanduaan na sulamenteng magtubod sa mga impormasyon gikan sa lehitimong ahensya kan gobyerno mapadapit sa preparasyon sa nasambit ng bagyo.
Kumusta man po dyan sa Banuan ka na buhi kay Mayor Lacoste, kay Kagawad Nogi. Siyempre kay dating Mayor Margie Moran Aguinildo as in Jones Belsa. Diyan sa Barangay Santa Clara, kumusta man kay Sailin Ligasyon, kay Ma'am Norien, Nadsur Ikisabal. Siyempre kay Dr. Renz Nonato. Asin man kay Kagawad Belia, asin dating Kagawad Ramon Nonato. Kumusta sa sakuyang pinsan dyan sa Barangay Tambok, Kimanoy Lare Serdan, sa pamilya Serdan na mga yaon dyan sa Banuan po ka na buhi. Kumusta po kamo? Uy, magiging mauran kapistahan, mga aktibidades dyan po sa Borok Bosok. Mapuo na patingon yan ang mga activities sigon kipunong Barangay Abigail Amande ang Liga President kan mga punong barangay sa Banuan po kan buhi. Man sa mga yaon sa Lakeside dyan sa Danau ka na buhi, magtaga or ibakwar na po kamo. Nganing day na kamo abuton. Happy birthday mampalan ki Danny Borason dyan po sa San Juan, Baaw, Camarines Sur. Retired Air Force man ini. Kumusta ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande, dating Kagawad Lowiliano dyan po sa Antipolo Old, Nabwa, Camarines Sur. Belated happy birthday palan ki dating Konsyal Maria Villa Santo Nonato na nag-celebrar kan sa iyang kumpleanyo kasudma. Asin man ki Sir Berhel Puso. Kan DepEd digdi po sa siyudad kan Iriga. Sudma so mga CTP, CET boys. Yan palan sa University of St. Anthony, pigpaaral sa pinagsakat na sa mga tukawan sa second floor, paghali sa first floor. Habo na pong mamatean kan mga nagtalikod na taon. So, dahil pa nakakapalawag sa eskwelahan, sa sinambit ng eskwelahan, narakan nagkabarasa sa mga tukawan, naglataw-lataw sa tubig.
Diyan sa Banuan kan Bula, kumusta man ki Mayor Nonoy Ibasco asin man ki dating Alkalde Migay Ibasco. Siyempre ki dating Vice Mayor Nilo Tutoy Malanyaon. Sa kuyang amigo diyan na dating pagiriba sa propesyon. Ki August Vergara. Sabi digdib ako kan aki kan bilyonaryong kontraktor kaya dahil mo aram preso kan mga pandiurag na mga lulunadan. Rolls Royce nagkakantidad 42 milyones de pesos, mga luxury cars po ini ni Sara Diskaya. Mercedes Maybach 22 milyones de pesos, Bentley 20 milyones de pesos, Mercedes AMG G63 20 milyones de pesos. Tapos ining Cadillac Escalade na nag-aabot sa 1 million cash. 8 million white o 11 million black. Tapos ining puti nag-aabot man sa 8 million. Sa Range Rover autobiography nag-abot 16 million pesos. GMC Denal 2 units 11 million ang kada saro. Range Rover Defender 7 million. Range Rover Ebugia 5 million pesos. Chevrolet Suburban 3 million pesos ay pambira. Maurag talagang maluho si Sara Diskaya sa mga auto pa sana. Sabi baga digdi Innova 1.3 million from sipag at tiyaga. May payong man ini, may litrang Toyota, may Kappa rin daw po dyan. So may payong Bergman motorcycle nagdown 5K pigulugan sa laog ng 3 taon. Magabat sa bulsa sa bulan kan pobreng maestra, mayong payong kaya basa pag uran ang driver. Sumay payong po garo nasa 59 million pesos ini sigon ki Sani Malati. Dawa rin na auto sa Toyota pag nag-purchase may libreng payong. Kaya nga ni magkontrata ka na nga ni magkakotse ka na pandiurag na Inoban. Toyota din na yan Inoban. Yan ang resulta kan mga may payong. Dahil man mababasa ang driver pero madakit ka man sa baha taday ka na maagihan sa tinamputa perming ba maski sa ka magduman. Banuan po ka na buhi ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council nag-urulay na bilang paganda sa bagyong Upong. Kasuod mapa ang MDRRM sa pangienot ni Mayor Lacoste bilang paganda sa bagyong Upong. Sigon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, pag-asa ang tropical storm Upong iyon horing nahiling.
Inaasahan man kan pag-asa na magpupuon ang makusog na pagbagunas kan uran ngunya na pagkaldaw sa mga apektadong lugar. Posible man maglandfall ang bagyo sa Bicol region sa September 26 basado sa pinakahoring forecast. Landig di pinagsugo naman ni Mayor Lacoste ang tulos-tulos na pag-activate kan emergency operation centers as in man incident management team kan Banwaan. Pinagsugo man ang aktibasyon kan mga barangay disaster risk reduction and management committees nganing magsagibo kan monitoring sin pag-aanda sa kanya-kanyang nasasakupan. Kabilang sa mga pinag-urulayan sa pag-urulay o pagtitiripon ang pagtukdo sa mga flood prone as in landslide prone areas, paghahanda sa mga evacuation centers in koordinasyon sa manibaibang ahensya, arog kan pulisya, Bureau of Fire Protection, Municipal Health Offices in sektor kan agrikultura. Inaasahan man ang pag-i-evacuar kan mga residente sa rababang lugar na nagkakaigwanin na landslide poon ngunyan na pagkaaga. Pinagarumduman ang publiko na maging alerto maganda nen mga emergency kits asin padagos na subaybayan ang mga weather bulletin hali sa pag-asa asin abiso sa lokal na gobyerno. Din dating Vice Mayor Sir Norman Badjola ako Bicol supporters ngunyan aram na nindo na pinakakurakot ang party list representative nindo dahil pa ka mo masusupog asin mabutas. Sabi man kaining nag-comment sa tulang ako Bicol party list maasahan pag-abot sa burial assistance scholarship madaling ranihan kung nakagibumanin korupsyon ang namamayo bako man kasalanan kan mga supporters. Dakol man ang mga namamayo sa manibaibang ahensya na may korupsyon na ginigibo o galing Pinoy na siguro yan. Partly sana accountability ta posibleng in good faith man pero sa susunod na rason na ibuto ako Bicol sabi ni dating Vice Mayor Norman Badjola kan baaw ay pambihira. Konting bigay pero marami ang nakaw yan siguro ang prinsipyo. Na ako Bicol pero sa pagsuporta sa mga parabo na politiko garo inda ko na sana. Sobrang trending ang Bicol bako sana sa magayo na barata kundi sa mga kontrobersiya kan ako Bicol pagpangit man dagos ang image kan pangaran ni Bicol. Endorse pa nga niyan kan ibang politiko hehe ligabos na bagay may hangganan. No comment na ako sa mga comment nendo. Kumbaga bako sa naman na ako Bicol ang nakakurakot. Mga senador dana sana si Villanueva saka si Jinggoy. Tapos iwang party list na mayo man nga ni mga nagiginibo dyan sa Kongreso. Hindi po mag-isip-isipan sa ito mga kababayan. Si dating senador nga ni, dating senador, si Senate President, dating Senate President, Ches Escudero, uda na sana. Minsan, pigpaparabarasol, ano bang politiko, sa naging korupto, salaan man yan po kan mga tao. Ang importante daw, koruptan politiko, at least itinataw sa mga nagtitios kaysa man nagiging korupto dahil man lamang warasan ang mga nagtitios yaon po dyan ang problema. Kumbaga sinusurulo sa nanindan pagbulsa kan pundo kan sa tuyang mga kababayan, pundo kan gobyerno.
bagyong si Opong padagos na nagtataong peligro sa Camarines Sur. Ini po ang pinakabagong forecast kan pag-asa manood kay bagyong Opong. The center of the eye was estimated at 440 km east of Guyana, Eastern Samar, 10.9 degrees north, 129.8 degrees east, moving west-northwestward at 20 km per hour. Maximum sustained winds of 110 km per hour near the center and gustiness of up to 135 km per hour. Signal number 2, Catanduanes, the southern portion of Albay, Santo Domingo, Legazpi City, Kamalig, Rapu-Rapu, Bakakay, Daragaho, Villar, Manito, and Sorsogon. Signal number 1, Pamangiraray and Particana, Albay, Masbate, including Ticao Island and Burias Island, Camarines Sur and Camarines Norte. Ingat-ingat po itong mga yaon sa coastal na banwaan. Dating mga senador na sinda Bong Revilla si Nancy Binay pinangaranan man ni dating DPWH si Roberto Bernardo sa iyang affidavit dapit sa manomali ang flood control projects. Nainot na niyang pinangaranan si Senador Chess Escudero sa pagdangog pambihira. Ay buhay, hayahay nakutan mga buhay nindo kundi nadawit pansin daw mga pangaran. Palang kamuday ng garana si Nancy Binay daugman, si Bong Revilla daugman. Kaibahan palan kamo sa mga may kalungkutan man. Digdi, salamat po. 3rd District, Congressman Adrian Salceda, sana po maaksyonan po tulos. Katanganing dahin na liwat bahaon. Mabasa mga libro asin importanteng mga file sa laukan MAS classrooms. Thank you din po MS Edcom, Chair and Councilor Bok Encisa Ablan sa pag-follow up and malasakit sa mga taga-Matakun Elementary School. Bok Encisa Ablan, padi kong Adrian, baka pwede pakicheck sa DPWH kading rep-wrapping sa may Matakon Elementary School, madali na abuton kan mga room ta nay rus-rus na
kan mga raga. Tapos may overflow kan tubig pagkayon bagyo pinagbabaloy pa kan. Wala po kitang 37 minutos, makalampasan alas 9 nin pag-aga. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kapmart, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Wala kita ang 44 minutos, makalampasan alas 9 din pagkaaga. Kita nagkakakan-kakan bayawas. Diyan sa luwas. Mangga bayawas. Ray na yan na pampakusog din ngipon. Digdi si Bernardo ani tinutok dong point man sa pagultanan kan mga koraptong DPWH engineers in man nagkapir ang mga congressman sa pagkuhakan mga ghost flood control mitigation system. Saktong alas 9 in pagkaaga pinuunan ni Senate President Pro Tempore as in Committee Chairman Panfilo Lacson and hearing. Sabi pa digdi, inaamin ko patawad po. DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa Session Hall kan Senado sa nagpapadagos na pagdangog kan Blue Ribbon Committee as in sa multi-billion de pesos na anomalya sa flood control projects.
Yan man aldaw ang pinagsasagibong sesyon kan public hearing kan Blue Ribbon with Civil Service Government Reorganization and Professional Regulation pinamamayo ni Senate President Pro Tempore Pampilo Pinglacson. Agenda, motu proprio inquiry in aid of legislation on the Philippines underwater. Sabi man kan iba niya itong mga netizens, walang natirang opisyal in street, lahat kasabwat, lahat palitan at ikulong. Nasa nakahaning mga senador na ko. Si Alcantara parang sinong inosente. Ay salamat, recognize Senator Mako. Tagam-tagam, tabunan naman yan. Pagdadasal po namin na laging mananaig ang kabutihan. Bigyan sana kayo ng knowledge and wisdom in every word and decision that you made. Harap-harapan ng gaguhan, the best show ever. Scripted na yan. Hoy Lacson, umalis ka na dyan. Kaya yan, keep him inside the Senate. Every time di nila masagot ang questions in regards of the transparency, suspended agad. Ano ba yan? 2 times na suspended at kayo da agway si Lacson. Gaga ka rin. Dapat matanong agad kasi pagbalik makausap na ng iba, di na niya masabi sa lahat. Tama yun kay Senator Bato, tapusin mo na dyan sa Senate bago sa DOJ. Yawang naama na Rimulya tapadda. Rimulya na luto man gani ang case sa anak samot na Jedi nang gahatag sweldo sa iya. Ha! Binasa na nga niya at may copy naman. Sa Senate pa talaga naglabasan. Takot sa tanong ni Marcol. Kaya Lacson, suspension agad. Dapat ma-question agad kasi baka mahaluan. Ma-intimidate pagbalik yung iba di na masabi. After hearing the sworn statement, isibat. Dalhin sa DOJ Office 7 na sa kalagitnaan ng hearing only in the Philippines. Tagisa na naman ang mga matalino at mahusay, marunong at magaling. Lacson and well na twin. Again, may cover up sa chairmanship mo. Hahamoto pa mi ni mo, Mr. Erwin. Diretso nyo na sa ICI yan para makasuhan na agad. Protect them at all cost. Baka magsalita may maituro. Galing ni Lacson, Lotong Macau. Si PRRD, kinulong agad. Nagsisilbi sa bayan. Pero ang walang silbi at magnanakaw pa, dinaan pa sa hearing na wala naman patutunguhan. Ebem answer question, what Lacson and Suto, haha. Balik na agad ang pera para mapakinabangan na at tagawa ng flood control. Parating na naman bagyo mga kurakot. Nandyan si Rimulya at Erwin, wala naman alam mga yan sa batas. Ay Santissima. Nakita nila ang papel gidunol ni Rimulya kasi Alcantara, bulok na gobyerno, kailangan baguhin, taong bayan na dapat ang humatol. Yung mga senador na nagko-cover up sa mga buhaya, sana tamaan ng kidlat, mamatay sa stroke, yung mga buwakang na dyan. After ng statement, diretso sa DOJ, loto na ang sinaing, labas nyo si Romualdez. People power 3 na para mapagpasyahan na ng taong bayan, wala nang kwenta yung Senado, bulok na gobyerno. Nakita na nako ang baliin ng batas, kaya nga pinapirman yun sworn statement para yun sa laysay niya. Doon din naman sila mag-base ng tanong, need i-evaluate para magkaso din e-presyon asset na involved. Popcom please, bakit may suspended? Akala ko ba transparency? Parinig nyo dapat lahat para alam ng bayan. Sige ramo hearing, klaro na kaayo kinsa ang mga masterminds, dili ninyo kasuhan o imbestigahan. Bakit pinatabi si DOJ sa dalawang resource person? Naku po, si Rimulya na wala naman patutunguhan ng pagiging DOJ, mag-abogado ka na lang. Bakit umabot pa sa ganito? Kitang-kita naman ang pagnanakaw. Tama naman kasi si Bato, andyan na bakit hindi pa mag-ask ng question? Bakit mamaya pa para mabago yung kwento ha? Tatapos term ni BBM, di pa din matapos yan hearing. Ala na, niloloko nyo lang mga tao. Suspended agad, nagkakapalitan na ng statement. Wala man naman saldi ko, wala rin yan. Daming mga DD shit dito, hindi makaintindi.
nahalata ng Rimulya dumidikit kay Alcantara para hindi masabihan ng tuo-tuo. Boying Rimulya nagalasta rupam, bakit tinabi naman si Baying sa resource person, may intimidate magsalita yan. Pagkalaban moro-moro lang yan. Cooking show, anong ulam? Marcoleta, umalis ka na dyan. Sa drivers, ang 10% ha. Lagi nang una si Bulldog. Good morning, another day, another drama. Patay, sila yung nasusupalpal ni Marcoleta. Pag dinala na yan sa DOJ, may iba na yung affidavit. Firing squad, puro Saldico at Romualdez Sos Mariusip. Kayang-kaya ni Marcoleta lahat yan. Ang puporma nitong mga nasa Senado. Grabe talaga ang tinik ni Marcoleta. Kakasawa na kayo. Sabi na nga din na naman niya alam yon, mga nasa baba ang sisi nila. Ang kapal ng mukha ni Alcantara, parang walang nangyari. Kampanting-kampante, pati ikaw Soto, oto ito. Masarap pa manood ng gera or war kaysa makinig sa mga ito. Makapanood na lang ng war, baka magkagulo, alam ko na. Safe na si Romualdez at ang twist, diba, affidavit. Nel is watching, garapalan kasi masyado ang mga kilos, lotong bahay na to. Good morning, Sir Renal Alcantara, walang silbi ang hearing na yan. Sayang lang sa oras at paniod to. Vulgar nyo na mga kawatan, wala si Romualdez, dapat nakatutok camera kay Boying Rimulya kasi baka meron naman ibibigay na script tapos sabihin ni Lacson, basahin mo na lang yan, lol. O, bosin nyo na yun mga senador. Naikot ng mga tao Pinoy, ano ba yan? Ikot-ikot tapos ang kalalabasan dyan walang makukulong. Gising na tayo bayan, mga tanga. Mamaya na dalhin sa DOJ, pwede naman mamaya dalhin after hearing, iba't atat na atat dalhin. Buwaga na si Rimulya o Alcantara or naiaunsa man DOJ, pailalang mangingilad para lang sagang sa pangutana wana jud ni nama o ni gobyerno. Naman ni PLDT medal blocker Mike Reyes na nagsimula na siyang mag-isip ukol sa buhay sa labas ng volleyball. Palan sa Barangay Santiago, digdipo Siyudad Caniriga na sarong aldaw na nag-brown out maghapon. Hoy nagpalinig man si punong barangay Manoy Digoy Salcedo kan mga ati dyan o kan mga kahoy na nagsasablay na, nagsasarabit na duman sa linya kan mga street light. Kundi dahil man mga ito tinapos, igwalang porsyon. So iba dahil man pigrilinigan ay pambihira. Na yan, dapat pati dyan magpag-grass cutter na. Grabe na naman bagandoot sa Barangay Santiago, Siyudad Pucan, Iriga. Ang ibang barangay man lugod, bang ihigos magmantinir kan kalinigan.
Yan man sa Santiago, igwasan ang panahon, milita mayo na sutupad, garo mayo na nagahawan sa barangay ay pambihira. Ay nakamagparalat kan tupad-tupad na yan, natupad na. Kumbaga, hahalio na bagayan ng mga tupad, akap, AX, pati nga ng porpis, apektado na. Listahanan, kung ano-ano na sana pong mga ayuda ang ipinagtatawkan sa tuyang gobyerno para maging hugakunan mga tao. Yaon po dyan ang katotohanan. Kaya dakol bagang nagparahinuga kan magpaluwas din na ayuda para sa mga nagtitios ko, no? Sa Pantawid Pamilya Pilipino Program. Kumbaga, ginigibo ng hanap buhay ang pundo para sa porpis. Siyempre, dahil managayo pig parapagalan kan sa tuyang mga kababayan, kung ano-ano, pig inom, pig susugal, kan mga miyembros ka na porpis. So iba talagang napapakinabangan man, kundi sa rupoy ni sa rason na naging hugakon ang mga Pilipino. Mayo ka nang mako ang katabang ta nirarason. Yaon ka nga ako sa porpis. Anong klase? Para buo na pong magtrabaho, ang iba po niya itong mga kababayan. Taan gusto na sana pagparaayudahan kan sa tuyang gobyerno. Total nga niya, dawa nga dahil ka magtrabaho, may ayuda pirma ang gobyerno, may akap nga ya, may tupad, may AX. Kung ano-ano na sana pong mga ayudang itinatawkan sa tuyang gobyerno na ginagamit man po kan mga politiko digdi sa tuyang nasyon. Frontera ninda yan para kumbaga bulong-bulongon ang mga tios na mga Pilipino. Na gustong sabihin may nagiginibo man ang iba pong mga politiko digdi sa tuyang nasyon ay inda. Para sa ragin-sagin kayaan mga namamanwa na Pilipino ang pag-una nindo